E koto vakalailai ki liu na vanua o Mesopotamia, na nodra vanua na kai Kalatia, kei na vanua o Iraki nikua. Oqo na vanua e a tekivu veibuli kina na Kalou ena were ko Iteni. A veibuli kina na Kalou kei na kena itukutuku me vaka e da wilika ena iVola Tabu ena iVakatekivu wase 1, 2 kei na 3. E cavuti kina na uciwai na Uferetisi. E dua vei iratou na uciwai e va ka drodro sobu tiko mai ki na were ko Iteni. Sega ni yawa sara i ke na koro makawa ko Uri, ka tekivu bula ka lako yani kina o Eparama. E a cabe ki Karana me yacova ni sa laki mate o tamana o Tera. Sa qai tekivu na nona ilakolako me vakasaqara na vanua yalataki o Kenani. Koto vakalailai ki na ceva kei Baghdad na koro turaga, na were lili nei Naipukanesa na tui Papiloni. A bau dua tu na iqoroqoro ni noda vuravura ena gauna makawa oya. Io, me vakataki Josefa ga mai Ijipita, e a veiliutaki tale ga e dua na cauravou bobula ni Juta mai na vanua o Papiloni, o Taniela na yacana. Gauna oya e a tiko vakabobula kina na cauravou oqo vata kei iratou e lewe vica tale na nona ilawalawa ena loma ni 70 na yabaki ni tiko vakabobula ena liga i Tui Naipukanesa mai Papiloni. Na italanoa kamikamica eda vakawilika tiko ena macawa oqo, ena gauna eda donumaka tiko yani oqo na kena draki, ni talanoa kei Jisu Karisito. E tukuni ena italanoa oya ni ra cavutu mai ke e na tu i cake na tamata vuku ni ra sa raica na nona kalokalo mai na tu i cake. Na na tu i cake e cavuti oya ena vanua oqo, na vanua eda vakamacalataka tiko yani oqo, na vanua o Iraki kei na vanua o Mesopotamia. A yaco kina ki Jerusalemi na ilakolako oqo ka ratou gole sara ki Peceliema me ratou laki cuva vua na iVakabula, na Tui kei na Turaga ni turaga ko Jisu Karisito, me yacova ni ratou sa laki tauca na nodratou iyau ni rogorogo. A qai vakasalataki iratou na agilosi me ratou muri ena dua na sala tani ni ratou sa lesu. Era tamata makawa sara na lewe ni veimatanitu era bula i ke. Mai cake na nodra vanua na Mongols, o ira na kai Mongolia, era tamata raravi sa vakadomobula na nodra ivakarau kei na nodra bula, ka ra bula ena veivanua dravuisiga i ke ena Gobi Desert. Era vakairogorogo ena gauna ni veiliutaki nei Genghis Khan, ka ra ravuravu kina ena vanua oqo Mesopotamia me yaco sara yani ki Asiria, sa matanitu o Taki nikua. E levu na kedra itukutuku na kawatamata era tiko e ke. Era tamata makawa. Era lewe ni veimatanitu bula dredre, dredre na nodra bula. Rauta me ra tamata kaukauwa ka dau vala, baleta ni vakatau ena bula kei na mate na veika era vakayacora ka cakava. Era vakairogorogo ena vuqa na ka. Ia oqo na vanua ka sa yaco mai kina na nodrau ilakolako na veitinani, o Eka vata kei Isimeli, rau sa mai tiko kina i Saudi Arabia. Au sa vakamacalataka tiko yani oqo na isema ki na toba o Peresia, na vanua eratou a mai tiko kina na SAS lewe ciwa mai Bolatagane, ka na wili tiko kina Talaiasi Labalaba. The Battle of Mirbat. Eratou sa laki toka ena dua na baravi na cauravou lewe ciwa ni Bolatagane na SAS. Sa vakavolivoliti iratou na meca mai liu ki na imawi ki na imatau e dakudratou na wasawasa. Eratou toka ga ena dua na bati ni nuku, ka ratou vakaruru toka ena dua na irusarusa ni vale, me rawa ni ratou sasagataka kina na nodratou bula. Eratou sa kila tiko ni ratou na mate taucoko. Sega ni dua ena voleka e kea me vukei iratou. Era sa yawa taucoko na veitokoni. Eratou sa toka ga na cauravou ni Bolatagane me vaka na ilesilesi eratou kacivi kina. Eratou sa kabata na dela ni vale ka laki toka mai kina kei na dua na dakai ni vanua. Au sega ni taura rawa se ratou kauta vakacava ki dela ni vale, baleta na dakai eratou laki vanataka mai kea ena rawa ni taura e lima se ono na cauravou qoqoqaqa vinaka me ratou laveta ka tosoya na dakai ni vanua vaka oya. Ia eratou sa kauta ki cake. Au sa vakaraitaka oti na SAS, vanua eda sa cava kina o keda. Eratou sa qai rawa ni sasaga kina o ratou. Eratou rawa ni vakayagataka na peni kau, na peni ni volavola, se na qa ni civa, me ratou ravuravu kina ka vakamate tamata. Vakadomobula na veika era rawa ni cakava o ira na lewe ni SAS, sa rauta me dredre na nodra vakacurumi kina. Na veivanua vakaRapea vakaoqo era tu kina na matailawalawa me vaka na ISIL kei ira na Taliban. Era tokoni tu mai na veimatanitu lelevu e vuqa. Na tikina oqo eda sega soti beka ni dau kila, baleta ni sega ni dau vakaraitaki mai se o cei e veitokoni vei ira, ko era tiko nikua. Qori era tokoni tu mai na veimatanitu lelevu, wili tale ga kina o Mereke. E sega ni ra cakacaka voli ga vakataki ira na matabatikadi oqo, era vakaiyaragitaki, era vakailavo, ka ra maroroi tu mai na veimatanitu lelevu e sauma na nodra cakacaka me ra laba bula kina ena veivanua era tiko kina. E vaka tu oya na nodra bula. Eratou sa laki toka kina vakadredre sara mai Mirbat na noda cauravou, ka sa laki waraka toka kina na iotioti ni nodratou tu me ratou na vala ena ika9, na ika19 ni Julai, 1972. Sa iotioti ni baravi me ratou na vala kina. Eratou na bula se sega, e sega ni da kila vakavinaka. Eratou sa mani toka e kea na cauravou. Ena dua na gauna eratou vakila ni sa dredre sara na bula. Sa sega ni dua na wekadratou. Sa via sega tale ga mai na kakana. Na wai sa oti, sa maca. E vinaka toka na draki, ia eratou sa kila ni ratou sa vakavolivoliti tu mai vei ira na meca. O ira oqo era vakayaco lomadra tu ena veiyasai vuravura. Me yacova edaidai da rogoca tiko na matailawalawa na Hamas mai Gaza, mai Filisitia. Na ivalu era vakayacora tiko oqo na ivalu makawa sara, ka se volai tu ena iVola Tabu. O ira na kai Palesitaina, eda dau rogoca na West Bank. Oya na bati ni uciwai na Joritani ki na ra, ena vanua era tiko kina na Jiu, ka soli vei ira na Jiu. Na vanua oqo ka solia vei ira na Kalou, dina ga ni ra kaya na kai Palesitaina e sega ni kila na nodra matanitu, se o ira era veiliutaki mai kea na Kalou ni Isireli. Isireli e kaya ni a solia na vanua oqo o Jiova vei Eparama vata kei ira na nona kawa ko era se tiko kina edaidai. Ia sa vanua makawa sara. Vanua makawa sara. Ka ra sa laki tiko kina ena nodra sasaga me ra kovea vakaukauwa, vakarusa na manumanu, na tamata, na kau kei na veika kece ga me ra rawata kina na lomadra. Oti vakalailai, sa tekivu na vanavana. Na veiva na ka e yaco tiko oqo, era sa kila tiko ni na qai laki tinia ga na mate. Eratou sa nanuma ni kevaka me ratou sa na dro, eratou sa na qalo e wai. E dua na gauna eratou sa duavata kina na cauravou ni Bolatagane ena SAS, me ratou sa na bolea me ratou sa mate kece ga e kea. Kakua ni dua e dro, kakua ni dua e biuta na vanua oya. Baleta ga ni sa sega tale ga ni dua na vanua eratou dro rawa kina. Sa viavia oti taucoko na iyaragi e tu vei iratou, sa sega na kakana, sa maca na wai. Na veika kece e nuitaki me rawa ni tokona e dua na mataqali kaba vakaivalu vaka oqo sa oti. Sa sega tale ni dua eratou nanuma me na lai vukei iratou yani. Sa qai yaco tiko e dua na veitaratara eratou a sega ni kila ki na dua na mataivalu vuka ni Oman. Qo na waqavuka ni vala. E sega ni matata vakavinaka so cei a veitaratara kei ira oqo. Na lewe ni mataivalu oqo era kidacala. Era kidacala ena gauna sara ga sa voleka ni ratou vakavolivoliti kina me ratou sa laulauvana me ratou mate. Era qai rorogo na ka ni sa vaka e vadugu mai na kurukuru ni sa toso mai e dua na mataivalu vuka vakaitamera, na waqavuka ni matanitu o Oman, na matanitu ka ra tokona tiko na SAS. Na nodra vuka mai oya, cabeta mai na matasawa sa tekivu sara ga me ra vanavana mai ena baravi ka kauta yani ki loma ni vanua. E vaka eratou sa wilika vakavinaka taucoko sara tiko ga mai na matawaqavuka oqo na vanua era tiko kina na meca. Qai tekivu na vanavana mai macawa, era sa sega ni dro rawa na meca. O ira na lewe ni Batikadi. So era sa dro, era sasaga yani ki veikau, era laki mate kina. Eratou sa qai tu na lewe ni SAS, eratou kaya, sa lomani kedatou na Kalou. Sa vakatala mai maliwa lala na ivukevuke, o iratou oqo na agilosi. Lako mai e dua na matawaqavuka, tarava tale mai e dua, tarava mai e dua, e va, e va na matawaqavuka. Eratou siviyarataka na baravi ya ena gasau vata kei na gasau kuro. Era mate kina e dua na iwiliwili levu ni meca. Era sa suka na waqavuka, sa lesu tale mai na vakanomodi. Ni sa vakanomodi tu na vanua, sa sega tale ni dua na ka e yavala. Sa qai cola mai, sa qai sasagataka mai o Labalaba me cola sobu mai na dakai ka toka mai na doka ni vale e cake. Rau veivuke mai kei na dua tale na nona itokani sotia SAS ni Bolatagane. Rau yaco mai ki ra, sa tiko tale kina e dua na sotia ni Bolatagane, ia sa mavoa koto. Eratou sa qai veivuketaka, sa qai tukuna o Labalaba, meu yaco rawa ga yani ki na vanua lala ka toka ena maliwa ni vale eratou tiko kina kei ira na meca era tiko mai veikau. Na maliwa ya e vaka e vanua dravuisiga, sega tale ni dua na vanua ena vuni rawa kina e dua. Sa kaya o Labalaba me kau yani na dakai me lai dabe i kea, o koya me qai vanavana duadua e kea. O ratou na kena vo me ratou sa dro. Vakatoka ya na nodratou veivosaki. Eratou mani sasagataka na dakai ni vanua. E kurabui, era kurabui tiko ni da ra rogoca na italanoa oqo ni lai volai, qai talanoataki. E veivakurabuitaki na ka e vakayacora na cauravou ni Vatutu mai Nawaka. Ni sa laki toka duadua ga, ka ra sa tiko mai ena vanua era vakaruru toka kina na nona itokani na SAS. Sega ni dua na ka e rorogo. Sega tale ni dua na tavidi se kune e dua na ivakatakilakila ni bula vei ira na meca. Sa taura toka na dakai o Labalaba, sa qai tekivu vanavana tiko. Vanavana tiko ga yani ena vanua e kila ni ra tiko kina na meca. Ra vanavana vakalailai. Sa qai saumi mai na vanavana ni labalaba. Era sa qai lesu tale mai eso ka ra dro ena gauna ra yaco mai kina na matawaqavuka. Sa qai tekivu na veivana. Sa toka duadua ga i kea o Labalaba. Vakalailai sa laugasau. Sa laugasau e lauvana na sagana, e lutu kina ki ra. Sa lutu ki ra, sa qai qasiva cake tale na dakai. Laki taura toka. Tu cake me sa qai tautauri toka ga ena dakai, ka tekivu vanataka tale. Vanavana tiko vaka oya o Labalaba me yacova ni ratou sa yaco tale mai na vo ni SAS, ka ra sa dro na meca. Ena nodra sa yaco yani na meca ki na vanua era dro kina ki na veikau, sa qai yaco mai na veivuke vei Labalaba. Ena gauna oya sa vovoleka sara ni cavuka na nona idegu. Yalo kaukauwa toka na cauravou ni Nawaka. Ia sa oti tiko na nona idegu, sa mavoa vakaca sara. Sa drodro vakayauyau na dra mai vua. Sa qai tatau mai o koya vei iratou me tukuna na iloloma ki na nona koro mai Vatutu, mai Nawaka, mai Nadi. Ni sa cavuta oti na nona vosa ni tatau, sa qai diba. Sega ni bera, eratou sa wawa toka ga vaka oya na lewe ni SAS, sa baci rorogo mai na kurukuru, sa vakadugudugu mai na lomalagi e dua tale na matawaqavuka sa yaco mai, na waqavuka tiko ga ni matanitu o Oman. Era sa dui dro e kea na batikadi. Era sa vakasasataki ka ra vakalutulutu mai macawa e dua na ilawalawa sotia ni vanua o Oman me ra mai veivuke. Sa oti na vala ena siga oya, sa bogi na vanua sa karobo, sa buto. Sa qai lai laveti mai na yago i Talaiasi Labalaba me ratou mai maroroya. E vuqa na kena italanoa ka vuqa na kena itukutuku. E tukutuku ni yaloqaqa ni dua na cauravou, e sega soti ni cauravou levu, sega soti ni buli cake levu sara se balavu. Eda raica na kena ivakatakarakara ena yasa ni veisenikau ena ikelekele ni motoka ena iroro ni waqavuka mai Nadi. Eda qai kila kina ni cauravou lailai toka ga, sega soti ni buli cake levu. Ia na veika e cakava ena vuku ni SAS kei na mataivalu ni Bolatagane, era se vaqaqa tiko ga nikua se yaco vakacava, se rawa vakacava vua me tosoya na dakai era rawa ni laveta e dua na ilawalawa lewe ono momoqaqa vinaka. Au sega ni kila na yalo beka ga ni sa sasaga bula sa rawata kina eso na ka me vaka e a kune vei Talaiasi Labalaba. Sa qai volai na kena itukutuku ni sa oti me kilai ena mataivalu ni Bolatagane, ka ra kaya kina na vola na itukutuku kei ira era a tiko ena gauna ni vala oya mai Mirbat, ni a dodonu me soli vua na Victoria Cross. Na icovi ni yaloqaqa cecere duadua ena mataivalu ni Bolatagane. Au vakasamataka tiko na italanoa oqo ena noqu nanuma e dua tale na cauravou ka rawata tale ga na Victoria Cross, na cauravou ni Yacata, e dua na lutu rove, a lutu dra mai Yacata, Sefanaia Sukanaivalu, ka bale mate mai New Guinea ena yatu Solomoni, ena vala ena ikarua ni valu levu mai Solomoni. Talaiasi Labalaba sa qele koto ga yani ena vanua e a laugasau kina. Ia e vaka kina vei Sefanaia Sukanaivalu, sa rogoca tiko oqo ni na vakarau vakau mai ki Viti na yagona mai Papua New Guinea me laki vakacegu ena nona koro kei na nona yanuyanu Yacata ena yasana o Cakaudrove.